Kaisa tongya khlai non ba sara auto bondo wi thango. Boni dus tongkhai bono khlai rw tongkha. আমরা তো আজ পর্যন্ত একবারও তারারে কিচ্ছু করে না। He manush na. Tara kaisa to manush na he. চাবি রে, চাবি তালা মারি নিয়েছে চুম হাসপাতাল। চাবি দে, চাবি দে, হসপিটালের চাবি দে, আমরা তালা মারিয়া দিয়া যাবো, চাবি নিয়ে যাবো আমরা, চাবি দে। সবাই এখন ক্ষতি হয়েছে। একজন ক্ষতি হলে তোমরা সঠিক দাবি। গুন্ডা মোস্তান যে মারলো, আজ পর্যন্ত আসামি অ্যারেস্ট হইল না। আবার হসপিটালে ইনচার্জ নাই, হাসপাতালে চিন্তা করবো। যে পুলিশ কেন তারা, আমরা পুলিশকে এখন প্রেশার করতে লাগবো। আসামি আজকের মধ্যে সমস্ত আসামি অ্যারেস্ট করো। আর নাইলে আজকে তো ডাক্তার মাইর গেল, বিচারও হইল না। আমরা চিকিৎসার সুযোগও পাইলাম না। এটা ঠিক কথা, এটা আমরাও চাই রে ভাই, এটা আমরাও চাই। Tei ako chandan bisoi khe kisa hamya man. Chanda bondo kore na, chanda total bondo hoi jata chanda. আমরা তো ডেপুটেশন দাও এবং প্রশাসনের সঙ্গে আজকে আবার কথা বলতে হবে। কেন তারা আসামি যদি এদিকে ঘোরাফেরা করে কেন? না, না, আমি কি Ang se phunuk kha mun. পুলিশ তো ঘুরতাছে, পুলিশ। কই ঘুরে, কই ঘুরে পুলিশ? কোন জায়গা ঘুরে? বাজারো না দোকানো? ধরাই দাও, তা সবে মিলে সাহায্য করো, আসামি ধরার লাগি সাহায্য করো। তো বাস হইব। আমরা যদি আসামি ওপেন ঘুরাই, আমরা যদি সবে সাহায্য না করি, তাহলে পুলিশ প্রশাসন ধরতে পারতো না। আমরা সবে মিলে সাহায্য করি, যেটা যে জিনিসটা করণীয় জিনিস আছে, এটা আমরা সবে মিলে সাহায্য করি, ঠিক আছে? যে আসামি আছে, তারে আমরা arrest করে। Bro sa, bro sa khlai kha bro, abo agini karon khlai kha bro. Agini plan khlai kha bro, abo soiglak. Abo soiglak, agini kok sajak sa abo soiglak. Yak tisa khrup di. Yak tisa khrup di, yak tisa khrup di, ongglak ni sa di. Yak tisa khrup di. Soiglak ni sa di, yak tisa khrup di. Yak tisa khrup di. কিভাবে যে কত অনুযায়ী যে তারে শাস্তি দেওয়া হইব, অ্যারেস্ট করতে হইব পেহলে, আগে। আগে অ্যারেস্ট করতে হইব, এরপরে সরকারি কানুনে আদালত জবাব টবাব সব যা কিছু করা হইব, নেওয়া হইব। যে কোনো সময় কত দিন হইছে? Ama bondo khaijak kha, kisa saidi mano. Chwng o jaga o chini Doctor Subindra no hospital bondo samo habwi sui hai khe bo tam dorkar bo, boni tamo boni bul tong, amo chwng naio. Tam hinkhe ba tabuk Subendra ni, Doctor Subendra ni je bunai bono rom, o operate khainai borok no romya sasak o hospital bondo tongnai hai de joto. Nangkhai twi chwng oro thwini nodi khailainai. Chwng tabuk siri o tongkhlai, o wansa rok, jono je o Doctor Subindra no bunai, borok teibo kumong nai. Jono bo borok teibo bunai, je bwsa bwtwi pori mangla bo swkang salo. Je bo bwsa bwtwi ni bai kiriwo. Tabuk Doctor Subindra no chwng tabuk tamo, chwng bono tabuk bachirinai, bono bachiriwi se, bono chwng o na karak khlai bachari na chwng. Naio chwng, hospital o yakhai bondo khlaina. Tar mane khe norok justice naio ta na? Naio, naio. Chwng justice khlaiman naio. Bono khlaina se nangnai. Lama sakha jaya, bono Oro joto lama achuk hingka tamo ayang alada, ayang alada tamo abono. Chwng lama achuk tongano. Ang bai ro. Nung sari swkang sa. Bro. Obo Doctor Subindra no bujakmani je hospital, Bungnang Hospital. Chwng tabuk bono justice mana bagwi chwng oro jotono chini takhuk bukhuk milwi kuthum laiwi bini justice ni bagwi tonglaijak. Wngya lamao se lamao. Lamao. Ani loge loge Hindi do. We want justice. We want justice. We want justice. Tamoni di, tamoni di, kebo tamoni di. Ayung nwng saino mano tamni bagwi norok tini oro lama omtwi khai lama o ma aswk jwlaikha. Chini Doctor Subindra no je onnai babe je toknai bunai no chung sasti naio ta. Onnai kwrwi boni kunu bo kunu bul kheman kwrwi bono je toknai bunai chung sasti nai chung naio. Tar mane norok naimankha kai Doctor Subindra ni je oprad bono bui oprad khainai je borokno romya sasak o hospital bono tongnai. Tongnai. Abo ya de? Bondo khainai, khamaka khainai. Bono tongnai bo. Kintong mahi kini ti hi an pom ve no chun in hong phala chang nok kei mani thoi no ni ung. An bon kher ding. Bondo oi tei bo. An bon ding ma le chun. An man ding. An man ding. A hem he hi an man ding. Ma hospital.